Selamat pagi. Jadi selamat betemu. Jadi puji Tuhan pagi tu kitai sekali baru betemu dalam utai ke chara ke baka tu sekali baru. Jadi puji Tuhan laban pemanah Tuhan enggau kitai ngingatka kitai lalu ngeringka kitai di dalam pengidup kitai ari sehari ke sehari. Jadi pagi tu aku mai kitai meda dalam Kereja Rasul dalam Penyanggup Baru. Kereja Rasul bagi 16 genteran 25 datai ngagai 33. Jadi sebedau kitai macha tauka merening ngagai jaku Tuhan, dulu kitai ngambi awak besampi awakka berekat Tuhan enggau kuasa Tuhan nyereta kitai bisi di tengah-tengah kitai baka ke pagi tu. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di dalam surga, Basa sembah puji mulia ngagai Nuan Apai ti idup, ti bekuasa, ti berati, ti meda lalu nyaup kami. Puji ke pemanah Nuan laban penaluk ati kami diberi Nuan di dalam pengidup kami dalam kami betuai nyembah ke Nuan Apai. Berekat ke semua ari anak mit ke besai ke tuai, berekat mega semua kami ke ninga. Semua kami ke enggau nyalai iring biang kami beri kami penemu ke selalu baru laka kami ulih berati ke leka jaku dalam nuan lebih agi dalam kereja rasul bagi 16 tu Tuhan laka kami ulih nyelam isi jaku nuan lalu digenggam dipegai dikena kami dalam kami diau ba dunya ke selalu berubah. Puji Apai sembah basa mulia ngagai nuan, tinggi ke nama nuan ke besai ke nama nuan. Kuasa-kuasa ke di langit di remah di tanah deka ngachau deka ngeruga kami, kami besampi kami ngiarka semua nya tang kami ngelakka jaku nuan lalu nuan empu enggau kami dari pelepun datai ke penemu iya, nama Tuhan tetap dimuliaka. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus Kristus kita besampi. Amin. Okey, munyi aku tadi nyebut, kita meda dalam Kereja Rasul bagi 16 genteran 25 datai ngagai 33. Jadi aku macha dalam uh, Bup Kudus ke lama, bahasa ke lama kelia. Jadi tu munyi ku jaku Tuhan. Kira tengah malam nya Paul seduai Silas besembiang lalu nyanyi pantun muji Allah Taala. Nyadi orang bukai ti sama kena tutup dia mendingka seduai. Nya alai tak ngenyit tanah berenyang datai Ke tiang pemun rumah tutup nya pen lalu beguyat. Kemaya nya semua pintu lalu tebuka lalu rantai tekena nanchang sida putus megang. Orang ti jaga rumah tutup nya dani lalu lebuh iya meda pintu rumah nya tebuka magang, iya ngumbai semua orang tutup udah abis lari. Nya alai iya lalu nyintak pedang deka munuh diri empu. Tang Paul bejaku enggau naka penginggar nyawa iya, ku iya, Anang ngemedis diri empu, kami bela bisi ditu magang. Orang nya minta lampu lalu beguai tama ke dalam sereta begetar laban takut. Nyungkurka diri ba mua Paul seduai Silas. Udah nya iya mai seduai pansut lalu nanya ku iya, Nama utai ti patut dikereja aku, Tuan, ngambika aku bulih pengidup ti baru? Jadi dalam Genteran 31 nyebut munyi tu, Arapka Tuhan Jesus ku seduai iya, lalu nuan deka didupka baru, nuan enggau semua kita sebilik. Udah nya, seduai iya lalu ngajar jaku Tuhan ngagai iya enggau ngagai sida bukai ti dalam rumah ti dalam rumah nya. Kemaya nya, penyaga rumah tutup nya ngambi seduai lalu masu abi telih seduai lalu iya enggau semua sida sebilik lalu dibaptisa kemaya nya. Jadi aku ngambi batang pencurai tauka batang randau kitai pagi tu iya nya kuasa Tuhan diayan nengah penaluk. Jadi ti kitai beratika di dalam jaku Tuhan kitai udah macha lalu udah beratika tentang penaluk kedua iku hamba Tuhan tauka ulun Tuhan iya nya dikumbai Paul seduai Silas. Nyadi seduai tu ngembuan ati ti penaluk ngagai Tuhan tauka ngagai Allah Taala. Seduai mega taluk amat ngagai pesan Allah Taala. Pengarap seduai mega taluk ngagai Allah Taala siku aja. Nyadi enti kitai beratika tanda penaluk seduai iya. Seduai tu balat amat penaluk ke ngagai Allah Taala taja pen lebuh seduai datai ngagai kota Palipi ngajar jaku Tuhan nadai datai ke dia mayuh orang mega nerima Tuhan nyadika Tuhan dalam pengidup sida iya tang bisi mega sekeda iya lenyau penatai pemisi ketegal ke ngambi ulih ngagai orang bukai ke lebih agi ngagai siku indu ke nemu betenung tauka tenung orang. Nyadi lebuh meh nya tadi orang enda senang ati ngagai seduai iya lalu ngaga jaku pitenah tauka tuduh datai ke seduai iya dibai nunga ngagai bala pemesai-pemesai lalu mega orang mayuh mayuh mega angkat ngelaban seduai iya. Datai ke pemesai pun ukai ka nyaup seduai indah pemesai pun nyukung orang bukai lalu ngasuh muka baju ari tubuh seduai laban ti ka nyipat tauka ngemedis ke seduai iya. Tang taja pia seduai iya tetap liat ati tetap sanggup nerima tauka napi utai ke datai nuntung ngagai seduai iya. Datai ke seduai iya ukai semina nya aja datai ke seduai iya uhh dipasukka ngagai rumah penjara. Jadi penalu Paul seduai Silas ke nyadi ulun Tuhan ti kitai beratika genteran ke 25. 25 datai ngagai 26. Nyadi lebuh Rasul Paul seduai Silas iya nya ti taluk ti ngasika Tuhan, pengarap seduai taluk ngagai Allah Taala, penaluk seduai diayanka. Lebuh seduai di dalam rumah jil seduai iya ukai tu orang ke tusah ati, ukai orang ke nyumpah orang, ukai orang ke pedis ati. Tang dalam masa sama seduai iya tadi belagu. Belagu kena merindang lalu belagu ngagai Allah Taala. Belagu reti nya seduai iya muji ngagai Allah, muji Allah Taala lalu lebuh seduai belagu seduai mega besampi. Reti nya seduai iya bisi penyemak enggau Allah Taala lalu bisi semak kaul enggau Allah Taala. Lebuh kaul seduai semakin semak enggau Allah Taala dia kitai beratika laban seduai balat amat taluk, balat amat ngasika pesan Tuhan, seduai iya tetap muji, muji Allah Taala. Jadi enti kitai beratika kuasa jaku Allah Taala enti kitai beratika Paul seduai Silas nya seduai iya nangka iya bebendar nusui jaku Tuhan. Ngagai orang bukai ngambika sama ampit. Lebuh seduai dia tadi seduai belagu muji Tuhan munyi ko jaku Tuhan nyebut dalam genteran ke 25, kira tengah malam nya Paul seduai Silas besembiang lalu nyanyi pantun muji Allah Taala nyadi nyadi orang bukai ti sama kena tutup dia mendingka seduai iya. Tang utai ke lebuh seduai iya muji Allah Taala laban penaluk seduai ngagai Allah Taala, lebuh seduai iya belagu ngagai Allah Taala, besampi ngagai Allah Taala, dia kitai beratika siti utai ke nyelai iya nya kuasa Allah Taala datai ngayanka diri empu ngagai orang ke di dalam penjara nya lalu ngagai orang ke ketuai ngibun penjara nya. Dia nama utai ke nyadi dia kitai beratika utai ke nyadi iya nya nya alai tak ngenyit ku iya tanah berenyang datai ke tiang pemun rumah tutup nya pen lalu beguyat ke maya nya semua pintu lalu tebuka lalu rantai ti kena nanchang sida iya putus magang. Ba reti nya enti kitai beratika kuasa Tuhan. Au kuasa Tuhan lebuh Tuhan datai enggau kitai setiap utai ti ka nekul, nanggul, ngemuntanka pengawa Tuhan, ti ka ngemuntanka jaku Tuhan luas dia tusui ngagai orang bukai. Lalu mega setiap utai ke nekul, utai ke nanchang, utai ke nutup ati orang ke enda arap, semua malam nya mega diputuska magang. Ba reti nya, nadai siti utai ke ba dunya tu ulih nekul Injil tauka Jaku Tuhan mansang dikerembaika ngagai serata dunya. Ti kitai beratika dunya berangka bendar amat mensia ngemuntanka Jaku Tuhan tu ngambika enda ditusui. Tang Tuhan ngena pengawa achih Iya ngasuh Jaku Tuhan semakin dikerembaika ngagai setiap pelusuk. Jadi ditu kitai beratika setiap utai ke ditanchang, setiap utai ke ngeruga kitai semua nya diputuska ari pengidup kitai laban Tuhan enggau kitai. Setiap utai ke nekul kitai dikena ngerembaika berita manah kelebih agi kitai beratika diatu tentang pandemik covid 19. Nyadi udah tentu kitai kena tekan, kena tagang dalam pelayanan, enda ulih bejalai kiba kanan. Tang puji Tuhan dalam hal yang sama, baka ni pun usaha-usaha orang teka nekul kitai penyakit deka ngemuntanka pelayanan Tuhan, Tuhan bisi chara tertentu iya kelebih agi baka tu, ngasuh Injil ditusui enggau lebih luas ngagai semua orang. Nyadi genteran ke 28 enggau 29 ti kitai beratika Jaku Tuhan 27. 27. Orang ti jaga rumah tutup nya dani lalu lebuh iya meda pintu rumah nya tebuka magang iya ngumbai semua orang tutup udah abis lari, nya alai iya lalu nyintak pedang deka munuh diri empu. Ditu kitai beratika siti keputusan ke salah diambi siku ari ketuai ke penjaga rumah jil tu. Jadi laban iya ngumbai diri empu enda mujur ngibun nya. Lalu iya ngumbai diri empu mega nganggap diri empu nama nya lemi laban iya ke tinduk datai ke pintu nya tebuka. Nyadi taja pan pintu nya tebuka baka nya laban iya ti kelalu takut laban iya ngumbai semua orang tu udah lari. Laban enti orang tu udah lari udah tentu iya dianu bala pembesai-pembesai kota dia. Udah tentu iya mega dianu orang mayuh dia. Udah tentu mega iya dibunuh orang orang kelebih agi orang ke dipasukka dalam rumah penjara nya. Tang taja pen pia baka nya lebuh iya bisi ka ngambi pemutus ka munuh diri, dia Paul enggau nyawa ti inggar bejaku. Tang Paul bejaku enggau iya enggau naka penginggar nyawa iya, ko iya, Anang ngemedis diri empu kami bela bisi ditu magang. Ditu mega Paul bejaku penaluk Paul ngagai kuasa Tuhan, Paul enda lari, Silas enda lari, lalu semua orang bukai ti enggau dalam rumah tutup nya pun enda lari. Tang sida iya mengkang dia laban Paul nemu lebuh sida iya taja pen pintu nya tebuka sida iya enda lari laban Paul mega nemu chara Tuhan bisi chara tertentu iya. Datai ke pintu nya ti tebuka datai ke orang te ka munuh diri enda nyadi ketegal nya laban bisi chara Tuhan deka nyelamatka ketuai-ketuai ke nyaga rumah jil tu. Jadi udah nya udah ke semua nya bisi siti utai ke nyadi kenu ku iya kena iya nentuka amat enda sida Paul tu aaa diau dia lalu orang bukai enda lari. Orang nya minta lampu lalu bekuai tama ke dalam sereta begetar laban takut nyungkurka diri ba mua Paul sereta Silas. Dia sida iya tadi lalu meda Paul sereta Silas bisi dia. Enggau orang bukai dia iya begetar nyungkurka diri. Nyangka iya takut ketegal sida nya agi diau dia enggai ke orang nya munuh iya. Kedua, laban iya takut meda kuasa Tuhan lebih agi besai ari kuasa-kuasa bala pembesai-pembesai di kuta Pilipi iya ti ngejil Paul seduai Silas. Jadi, udah nya tadi dia enda menemu utai ke nyadi lalu bisi utai ke nyadi nya seduai udah nya iya mai seduai pansut lalu nanya ku iya, Nama ti patut dikereja aku tuan ngambika aku bulih pengidup ti baru? Genteran 31, Arapka Tuhan Jesus, ku seduai iya lalu nuan deka idup. Ke baru nuan enggau semua kita sebilik udah nempuh semua utai ke nyadi baka tu, bisi tanya saut iya entara Paul enggau Silas enggau sida enggau siku orang ke penjaga rumah jil tu. Nyadi sida betanya saut nyadi orang tu tadi penjaga rumah tutup tu nanya, Nama utai ti patut dikereja aku ngambi aku tau diselamatka? Siti tanya ke paling penting amat di dalam pengidup setiap iku kitai. Lalu disaut Paul seduai Silas, nadai utai bukai semina arapka Jesus siku aja. Baru nuan deka bulih pengidup ke baru. Bereti nya udah tentu mega pengibun penjara tu enda nemu Tuhan. Tang nengah tanah ke berenyang, Nengah Paul sereta Silas ke diukum, diperinsa, tanah berenyang, pintu tebuka, ati penjaga rumah jil tu tebuka nerima Tuhan tauka nerima Injil datai ke iya diselamatka. Udah nya genteran kedua pe 32 ngagai 33. Udah nya seduai lalu ngajar jaku Tuhan ngagai iya enggau ngagai sida bukai ti dalam rumah iya. Kemaya nya penjaga rumah tutup nya ngambi seduai lalu masu abi telih seduai iya. Seduai lalu iya enggau semua sida sebilik iya lalu dibaptis kemaya nya. Udah bekau semua gempa bumi, penaluk bekau penaluk Paul sereta Silas, udah bekau begempa bumi tauka tanah berenyang ke ba kota nya, dia siti utai ke nyadi besai endur Injil Tuhan tama iya nya Paul seduai Silas majak semakin majak. Nusui jaku Tuhan. Taja pen seduai udah dilepas, seduai agi ransing dia nusui jaku Tuhan ngagai ketuai penjaga penjara tu enggau sida sebilik iya. Nyadi buah ari seduai ti penaluk seduai tu macha jaku Tuhan, nusui jaku Tuhan, dia kitai beratika sida tu udah nerima Tuhan lalu sida sida tu ngambi pemutus iya. Ngambi pemutus iya minta diri empu dibaptis. Nyadi bereti nya siti ngasuh ati Allah Taala andal, ngasuh Allah Taala, Allah Taala gaga. Nengah pengawa ti dikereja Paul seduai Silas, nengah saup Allah Taala ti ngusak pintu-pintu penjara, lalu nengah ke muka tanchang-tanchang penjaga penjara nya, Iya kena tebuka nerima Tuhan datai ke sida iya nerima Tuhan dalam pengidup. Ukai semina Paul enggau Silas semina gaga aja, tang mega Allah Taala Perintah Surga mega gaga ketegal sida tu ke udah lenyau pulai ngagai Allah Taala. Nyadi siti pemutus ngagai nuan enggau aku kelebih agi ngagai kitai semua. Pemutus ke perlu beguna bendar diambi kitai semua nya ngembuan penaluk di dalam kitai nempuh dunya ke balat amat bechelaru. Taja pen baka nya diatu kitai beratika Injil nangka iya bebendar nutup Injil dunya. Tang taja pen chara nya Tuhan bisi chara-chara tertentu iya. Ngerembaika Injil, nusui Injil, nyelamatka orang nengah Injil ketegal arapka Jesus Kristus, Tuhan ti idup belama iya. Ditu kitai beratika bala menyadi siku ari penja ketuai penjara tu tadi. Taja pen iya ngasaika diri empu umbas iya pangkat iya, pemesai pangkat iya, lalu kuasa sida iya diambu sida iya kering, tang Tuhan ke enda dipeda datai secara ngusak lalu pengering sida iya, pemesai kuasa pangkat sida iya tetap dialahka ulih kuasa Allah Taala. Aram kitai neladan Paul seduai Silas. Iya ke ransing dalam muji Tuhan. Iya ke ransing dalam besampi ngagai Allah Taala. Besampi seduai iya mega kitai beratika baka ke nginjil ngagai orang ke kiba kanan ti dalam penjara dia. Datai ke orang nya ulih ninga pengawa ke dikereja seduai iya. Aram mega kitai ngembuan penaluk ati taja pen dituntung penusah ke baka tu. Ti nyema nya kitai enu dituntung bisi kurang penatai pemisi, bisi enda tentu chukup pemakai, aram besampi ngagai Tuhan. Aram muji ke nama Allah Taala. Ti Allah Taala udah ngereja utai ke manah ngagai Paul seduai Silas, Allah Taala mega deka ngereja utai ke manah ngagai nuan enggau aku. Aram kitai ngena kuasa Tuhan Jesus Kristus. Aram kitai berani mega betusui ke jaku Tuhan baka Paul seduai Silas, ngambika orang ke bedau nerima tau nerima, ngambika orang ke selama tu nutup ati nutup runding sida iya tau tebuka nerima Tuhan nyadika Tuhan ba pengidup sida iya. Nyadi nya mimit jaku Tuhan dikunsika aku ngagai bala kitai baka ke pagi tu iya nya tentang kuasa Tuhan diayan nengah penaluk kitai. Alai taluk meh kitai ke Allah Taala, taluk meh kitai ke pesan Iya, taluk meh kitai enggau pengarap kitai ngagai Allah Taala siku aja. Okay, nyadi kena aku nutup aram kitai besampi minta Tuhan merekat kitai semanjai minggu ti ka datai di dalam pengawa awak kitai digerai ke Iya, dijauhka ari penyakit covid ti balat amat ngelekai. Jadi awak ke darah Tuhan Jesus Kristus nuchi tubuh kitai, nuchi darah kitai, nuchi lempuang jantung kitai, lalu seluruh tubuh kitai deka diberesi Tuhan Jesus laban kitai ngangau ke malam tu, pagi tu, laban kitai muji Iya mega pagi tu. Laban kitai nemu lebuh kitai muji, lebuh kitai ngangau ke Tuhan pagi tu, Tuhan deka ngusak dunya. Tuhan deka ngusak penyakit tu. Awakka semua nya dijauhka ari pengidup kitai. Tang berekat Tuhan, kuasa Tuhan, mulia Tuhan deka diempu nuan enggau aku diatu datai ke belama iya. Aram kitai besampi. Apai kami di dalam serega, kami nyembah ngemesai muliaka nama Nuan. Kami udah belajar ke leka jaku Nuan taja pen nya sedang ga pandak sedang ga panjai, tang kami nemu lebuh kami nyelam, lebuh kami berati ke penaluk Paul seduai Silas ke balat amat taluk ke Allah Taala, taluk napi pemerinsa ke pemedis ke dasai ke seduai iya, datai ke Tuhan nurun ke jari iya ngereja utai ke ba dunya tu lalu ngusak dunya datai ke kota Filipi begusak. Lalu rumah jil mega tebuka, tiang pemun-temun jil tebusak. Nya alai terima kasih Allah Taala, kami nemu Nuan mega deka ngusak ati-ati orang ke bedau arap lak ke arap. Nuan mega deka ngusak penyakit covid tu, awakka dijauhka ari pengidup kami. Digeraika ari kami semua, dijauhka lalu dialah dipatahka dalam nama Jesus Kristus. Tang awakka pengelantang pemaik enggau mulia kuasa Tuhan tetap nyereta kami semua. Besampi kami Apai nyerah ngagai semua bala ke sakit covid. Dini endur diau dalam kuarantin dalam hospital ba ICU dini endur alai sida iya. Kami bejaku pagi tu di dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus penyakit covid tu deka dichabut ari tubuh sida iya lalu pengerai Tuhan deka datai ngelawa sida iya awakka sida ke bedau selamat deka diselamatka dalam nama Jesus Kristus. Nya alai kami besampi beri pengering kami ke baru, ke kami selalu baru arapka Tuhan dalam ati kami, dalam runding kami, awakka kami seruran semak enggau Tuhan diatu datai ke belama iya. Berekatka pengawa kami Apai nurun pagi pulai lemai. Berekatka pengidup kami, geraika kami, gayu kami nguan menua. Berekatka bala nembiak ke besekula enggau sechara ke baru, Tuhan mega merekatka. Nya alai kami nyerahka semua iya ke gawa, baik ke gawa perintah, gawa kompeni, gawa kilang, gawa kediri, baik ke besekula, baik ke bedagang, Tuhan Nuan merekatka. Awakka berekat Nuan terus tebubuh tesiuh nanjah masah lalu ngemenuhka kami diatu datai ke belama. lama iya. Terima kasih Apai, puji ke nama Nuan. Sampi tu dipinta kami di dalam nama Apai, dalam nama Anak, enggau Roh Kudus kami udah besampi. Amen. Amen. Terima kasih. Tuhan merekatka kita semua.